dagiti sarsarita ni Lola Angela. Napintas manen daytoy sarsaritatayo ita a sardam, ubbing, a pakaadawan iti napintas nga adal ken sursuro nga isagutmi kadakayo. Ala, ubbing, dumngegkayo. Bueno, ubbing, agulimek ken agtalnakayon, ta irugitayon ti sarsaritatayo a napauluan, Ti Managtulong a Baket ken ti Managapal a Lakay. Adda idi baket a nasayaat ti panagpuspusona, ubbing. Kanayon idi a malayos ti lugarda no adda dumteng a bagyo. Ket ti balayna ti pagkamkamangan dagiti kalugaranna. Adda met lakay a managapal. Apalanna ti ar-aramiden ti baket a kaarrubana. Iti maysa nga aldaw ket... Ay sus! Ay, agtudon! Umay siguron ti mapaspasungadan a bagyo. Ay, wen ngarud, Nana Idang. Ngem apay ngay, awan pay met la dagiti kalugarantayo? Dida ngata ammo nga adda bagyo, Nana? Ay, diak ammo a, Marta. Ti nasayaat, ayabam ni Dino, ta iruarna ti lugan. Ibagam ta sukonenna dagiti kalugarantayo. Sigurado nga aglayos manen no madamdama. Wen, Nana Idang. Ala, lumugankayon, kakabsat. Mapantayo idiay balay ni Nana Idang. Agawaanyo, ta bassit pay ti danum. Unaenyon nga ilugan dagiti ubbing ken dagiti senior citizen. Oh, Tata Cardo, lumugankayo. Saan. Sasaan met a malayos ti balayko. Umaykayo ketdin tapno sigsigurado, Tata. Delikadokayo ditoy. Napigsa daytoy a bagyo. Sige laeng. Adda inaramidko a pagyanak iti atep ti balayko no kas pangarigan. Ania? Saankayo ngarud nga umay, Tata? Saan ngarud. Iti ania a gapu? Kabaelak met a salakniban ti bagik. Diak pagtatakkonan ti tulong ti sabali a tao. Pah! Ah? Sige. Makaammokayo ngarud, Tata. Ala, kakabsat, mangankayo iti sopas tapno mapudotan ti rusokyo. Agyamankami, Nana Idang. Ay na, naimbag la ketdin. Addakayo a pagkamkamanganmi no kasapulanmi ti tulong, Nana Idang. Awan aniamanna, talaga a kasta. Agtitinnulongtayo a ta agkakalugarantayo ket ngarud. Ken maysa, nangato a paset ko ayan ti balayko. Isu a saan a malayos ditoy. Ngem ne, agiinnanustayo koma, kakabsat, a. Anusanyo ti adda ditoy balay. Wen, Nana, dakami ketdi a ti anusanyo. Sapay koma ta ad-adunto pay a grasia ti dumteng kadakayo. Tapno ad-adunto pay ti matulonganyo, Nana Idang. Ay, Dioske, dumakdakkelen ti danum iti paraangan, a. Ay, uliakon ita atep ti balayko. Yulik metten dagiti pagluktuan, danum, ken dadduma pay a kasapulak. Masuronak iti daydiay nga Idang. Agpakalay nga tumultulong kadagiti kalugaranmi. Ha? Kuna met la no asino a kabaknangan ti awanan bain a baket. Dumakkel ti ulona no adu ti agpatulong kenkuana. Agpalastog daydiay a baket. Suronkon. laeng ti awan ditoy balayyo. Ania? Inayabak met, Nana. Ngem dina kayat. Dina kano kasapulan ti tulong ti padana a tao. Kabaelanna kano a salakniban ti bagina. Ay, ala, baybay-anyon no kasta ti kayatna. Ti napateg, inyayatayo ti tulongtayo kenkuana. Ket no dina kayat, awan. Amin ditoy ayanko, a. Ngem anusakon. Ay, naimbag la ketdin, ta naisangbutko nga inleppas toy inaramidko a pagyanak ditoy atep ti balayko. Ay na, anusakon ti malammin ditoy. Ngem ti agkamangak ketdin iti balay daydiay a Baket Idang. Dioskay, saanakon a makaturog ditoy, a. Ngem saan a balen. Basta saanak nga agbisin a mapan agpatpatulong iti daydiay nga Idang. Ta agpalastog daydiay. Nangruna no adda agpatulong kenkuana. Palangguad a baket. Tata Cardo, agaw-awis ni Nana Idang, kasangayna inton bigat. Agparti kano iti baka. Mapantayo kano amin a kakalugaranna. Aha? Na, naggayad met dayta libbiyon, Tata Cardo. Agpakalaing a talaga daydiay a baket. Palangguad a talaga. Agpalastog. Ha? Kasano a nagbalin a palangguad ni Nana Idang ket saan met, Tata? Nagsingpetto pay. Managtulong iti padana a tao. Ahaw? Agintutulong a, tapno maalana ti riknayo. Ket dakayo met. Ha! Uto-utokayo met. Ipadlawyo lang nga agbibisinkayo iti karne. Tata Cardo, kagurayo kadi ni Nana Idang? Ha? Kasla nasakit ngamin ti nakemyo kenkuana. Adda kadi basol ni Nana Idang kadakayo, Tata? Kagurak ti kinapalangguadna. Masuronak. Kartingak nga alaen dagitoy dua a kalding. Uray ta awan tao ditoy. Ha, ammoda pay aya a siak ti nangala. Agtalnakayo! Unay ket dagitoy a kaldingen. Dikay met agpadlaw, a. Innak ilako idiay ili dagitoy. Adda ammok a pangilakuak idiay. Ket ti paglakuak, igatangko iti karne ti baka, ta lutuek idiay balay. Oh, Tata Cardo. Umaykayo idiay balay, a? Ha? Mapankami idiay balay da Nana Idang, Tata. Ita diay kasangayna. Naglutoak met iti karne ti baka, kay. Ha? Agpada met la a baka ti saganami. Isu nga idiay balay ti papananyo. Ayabam ti asawam ken dagiti annakmo, a. Kua, Tata. Innak tumulong nga agluto idiay balay da Nana Idang. No idiay balay ti papanam, saankan nga agluto, ta nalutokon ti karne ti baka. Daytanto la manganen ti aramidenyo. Ah? Ladingitek, Tata Cardo. Ngem kababain met ken ni Nana Idang no diak mapan idiay balayda. Ha? No dimo kayat, di saan laeng. Pah! Sika laeng aya ti maayabak. Ha! Nakaw! Agbibisinka ketdi, a. Dika pay nabalto. Anian? Ay, talaga a sabali ti ugali ni Tata Cardo. Marta, nagadu manen ti apit ni Nana Idang a saba. Wen ngarud, Dino. Talaga nga agsusuerte ni Nana Idang iti apitna. Tunggal agapit, nangina ti presio ti saba. Husto dayta nga imbagam. Nangruna ket naglawa ti minulaanna iti saba. Managtulong ngamin. Isu a kanayon nga agsusuerte, Dino. Talaga a nasingpet ti amota, ania? Wen ngarud, imbakbaketna ti tumultulong iti padana a tao. Pudno dayta nga imbagam. Isu a nagasatta, ta kas kenkuana ti nagbalin nga amota. Wen, isu nga agsingsingpetta met, Dino. Gapu kadagitoy a saba, isu a kaykayat dagiti tattao daydiay a Baket Idang. No makalako iti sabana, lumastog metten. Imbes nga idulinna ti paglakuanna, saan ta itulongna ketdin kadagiti kalugaranmi. Palangguad daydiay a bakbaketan a. Isu a kastoy ti rumbeng kadagitoy a saba. Pukanek. Tapno awanen paglastogna. Rugiak a tigbasenen dagitoy a saba. Nalawa ti minulana iti saba. Ngem pukanek amin tapno awan ti paglastogna. Apag-isu, dua laengen a puon ti saba ti nabati. Leppasekon ta agawidakon. Ta amangan no adda makakita kaniak. Maysa pay. Maudin dayta, oy. Apay na, diak met makakutin. Ania a klase a panagpampanunot ti adda kenka? Pintas a dayag. Ay, ay, tulongannak! Diak makakuti. Diak maigaraw dagiti imak ken amin a paset ti bagik. Kasta ti rumbeng iti managapal a kas kenka. No kasta, sika ti akin-aramid iti dayta, oy. Wen, ta naalas ti aramidmo. Kayatmo kadi ta agraman dayta ngiwatmo, saankon a pagkutien tapno saankan a makasao? Ay, ay, saan a, pangaasim. Diak kayat ti agbalin nga estatua. Diak kayat. Kasta ti maiparbeng iti managapal a kas kenka. Punasem ti dakes nga apal dita kaunggam. Tapno agsubli ti sigud a kinataom. Ti kayatko, agbalinka a napudno a tao. Ibagam kadagiti kalugaram dagiti nagbasolam. Agpakawanka tapno mapatgan ti kiddawmo. Awanen. Hoy! Agsublika! Tulongannak dita, hoy! Ania nga ti aramidek? Diak maikuti ti bagik. Ay, apay ngay a kasta, hoy? Sapay nakangato ti bunengko. Tulongandak. Apay a kasta ti langa ni Cardo? Tata, ania't napasamak kadakayo? Nagbalinkayo metten nga estatua. Saanak nga estatua. Makasaoak, Dino. Nana Idang, napukan aminen a mulatayo a saba. Ay, siak ti agin-aramid iti dayta. Pinukanko amin a puon ti sabami, Dang. Aklonek. Nasakit ngamin ti nakemko. Ta napimpintas ti biagmo, ngem siak, apalanka. Gapu iti kinadur-as ti panagbiagmo, apalanka pay, ta kaykayatdaka dagiti tattao. Isu a pakawanennak koma, Idang. Cardo. Ken wen gayam, no asinoman ti mapukpukawan iti kalding kadakayo a kakalugarak, siak ti nangtakaw. Inlakok. Dikay madanagan. Ta no maisubli ti sigud a kinataok, agbayadakto. Ket no idarumdak, adda latta kadakayo. Sungbatak ti nagbasolak, kakabsatko Ida. Ay. Ulitek, pakawanendak koma. Pinakawanda ngarud ni Cardo, ubbing, ket tinulonganda pay daytoy tapno makaawid iti balayna. Kalpasan ti sumagmamano nga aldaw, nagsubli met laeng ti sigud a kinataona, ket sinulnitanna dagiti nagkurkuranganna. Manipud idin, kanayonen a makipulapol ni Cardo kadagiti kakalugaranna. Bueno, ubbing, ditan ti naggibusan ti sarsaritatayo nga insurat ni Jenna Almoite Diaz iti direksion ni Mary Jane Castro. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Sakbay nga agsisinatayo, ubbing, kayatko man nga ipalagip dagiti kanayon nga ibilbilinko kadakayo. Agsingsingpet ken agnaknakmankayo. Aggaget ken agtulnogkayo. Saankayo nga agsadsadut. Saankayo nga agsuksukir. Saankayo nga agwelwelwel. No ibaondakayo, agtungpalkayo koma a dagus, ket no anawaendakayo met iti saan a nasayaat nga ar-aramidenyo, maysa laeng ti sao. Mangpanunotkayo kadagiti nasayaat a bambanag a makatulong kadagiti padayo nga ubbing. Saankayo nga agiinnasing. Saankayo nga agpipinnasakit. No ay-ayam, ay-ayam laeng. A saankayo nga agaapa wenno agririri. Agpipinnasensiakayo, ta kasta ti ulidan ti maysa nga ubing. Dayawenyo dagiti nataengan ken nagannak kadakayo. Saankayo nga agsisinnaur, ken saankayo nga agal-ala iti saanyo a kukua. Ala, ubbing, daytay kanayonko nga ibilbilin kadakayo. Diyo liwayan ti kanayon a kumararag ken ni Apo Dios. Ala, kastan, naimbag nga orasyo amin.